Wel, ystyn croeso i chi gyd yma i'r pwyllgor sgriwtini corfforaethol pnawn yma. I ddechrau, ga i ofyn os oes na unrhyw person sydd yn datgan diddordeb ar unrhyw peth. Agos, dwi ddim gweld i llaw i fyny. A ga i ofyn os gennych chi restr o pwy sydd ddim methu bod yma y pnawn yma, Anwen? Diolch yn fawr iawn. Un ymddiheuriad gan y cynghorydd Robin Williams, y deulu portffolio adnodda. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Felly, dwi am rhedeg trwy'r enwau sgynno fi ar y pwyllgor yma. Wedyn, os ewch chi, jyst galw allan bod chi yma. Fe ddechrau efo Geraint Beb. Pnawn da, falch o bod yma pnawn yma. Diolch yn fawr. Neville Evans. Pnawn da pawb. Dyfed Wyn Jones. Pnawn da pawb. Diolch yn fawr. Jackie Lewis. Pnawn da. Llio Owen. Pnawn da. Alwyn Watkin. Pnawn da pawb. Arfon Wyn. Sut ydych chi gyd? O, da iawn. Wana. David Roberts. Presennol. Keith Roberts. Good afternoon, everybody. Douglas M. Fowley. Good afternoon. Aled Morris Jones. Pnawn da i chi gyd. Robert Llewellyn Jones, a dwi yma hefyd. Reit, oce. Felly, does yna neb eisiau datgan diddordeb ddim byd ar beth sydd ar y raglen pnawn yma. O iawn. Wel, cyn i ni ddechrau, ga i dweud diolch i cyn-cynghorydd Aled Morris Jones am y gwaith ar nhw a'r pwyllgor gwneud dros y blynyddoedd ar y cyngor yn yr sgrwtini. Gwneud job arferchod o dda chwarae teg nhw. Gweithio'n galad. Dwi'n ddiolchgar iawn y bod yr cyn-cynghorydd ar y pwyllgor yma hefyd i roi ryw input i beth yn ei wneud felly. Ond anyway, diolch yn fawr iawn i pawb sydd wedi gweithio'n galad wedi dweud ar y pwyllgor yma yn yr gorffennol. Rwan troi rwan at yr cyfnodion minutes of the previous meeting felly te. Mae gen i ni 3 ohonyn nhw. 20th of Feb, 7th of March a 31st of May. Oes na rhywun yn barod i ddeud bod hyn yn gywir? Ond un, I will propose the 28th of February since I was there and my former role. Da iawn. Ie. Pwy sy'n eilio fo? Eilio, Mr Cadeirydd. Diolch fawr. Y seithfed o mis Mawrth. Rwy'n barod i cynnig hwnna? Cynnig, Mr Cadeirydd. Diolch fawr. Eilio? Rwy'n arall, oedd y rwy'n arall yn y pwyllgor yma ar y pwyllgor Nagad. Mi oeddwn ni'n bresennol, ond oeddwn ni'n aelod o'r pwyllgor ar y pryd, ond mi dwi'n aelod erbyn hyn, dwi'n gwybod os dwi'n mynd eilio ar y byd iawn. Reit. Mae'r cofnod yn gywir, anyway. Yn yr un modd, o'n i'n aelod o'r pwyllgor ar y pryd, ond dwi ddim yn aelod o'r pwyllgor bellach, felly dwi'n gwybod os dwi ar hawl chwaith. O, oce. Dwi'n iawn yn wneud fel yna. Hyn da chi'n gynnig pnawn yma ydy y cofnod ei hun yn hytrach na'r cywirdeb, felly'r cyngor da ni wedi cael gyn y cyfreithiwr ydy bod hynny dderbyniol i chi wneud hynny, bod chi yn derbyn y cynnig ar gyfer y cofnodion yn hytrach na cywirdeb y cofnod sydd erbyn hyn yn hanesyddol.
O, iawn. Diolch. Champion, a fo, hwnna'n di basio da. Diolch yn fawr iawn i chi am helpu allan o fan'na. Rwy'n y trydydd peth sydd ar y raglen ydy monitoring performance, corporate scorecard. Mae ddrwg iawn gen i dorri ar draws Cynghorydd Jones. Fysa'n bosib i ni fynd trwy roll call y swyddogion sy'n bresennol cyn i chi symud ymlaen? Iawn, oce. Eitem ar y sgorfwr, os gwelwch yn dda. Oce, syniad da, syniad da. Reit, ga i ofyn iddyn nhw roed introduction i newch chi roed yr enwa allan ta Arwen. Diolch yn fawr iawn chi. Dim problem, diolch. A pnawn da chi gyd fel Pwyllgor. Dylan Williams, y prifeithredwr yn bresennol. Da pawb, pnawn da hyd yn oed. Rhys Hughes, y dirprwy prifeithredwr. Da. Lynn Ball, y swyddog monitro. Diolch Anwen, pnawn da. Vaughan Roberts, y cyfarwyddwr ar gyfer gwasanaethau cymdeithasol. Pnawn da bawb. Arwel Wyn Owen, y pennaeth gwasanaethau oedolion. Pnawn da pawb, ymddiheuriadau i'r camera yn gweithio gyda fi heddiw. Ned Michael, pennaeth gwasanaethau tai. Pnawn da pawb. Carys Edwards, pennaeth proffesiwn adnoddadynol ar gwasanaeth Trawsnewid. Pnawn da. Gethin Morgan, y rheolwr ar gyfer Trawsnewid a phrosiectau a rhaglenni. Pnawn da. Dewi Francis Jones, y rheolwr sy'n gyfrifol am y gwasanaeth cynllunio. Ie, pnawn da. Gwyndaf Parry o'r gwasanaeth priffyrdd, gwastraff ac eiddo. Pnawn da. A dwi'n credu bod ni wedi cael pawb cadeirydd ar wahân i fi fy hyn, sef Anwen Davies, yr rheolwr Sgriwtini, a mae Mrs Ann Holmes yn cofnodi trafodaethau pnawn yma. Drosodd i chi. Diolch yn fawr. Anwen, sori dorri draws, Mark Jones, swyddogion 51, dwi'n bresennol hefyd. O, ymddeiriadau. Diolch yn fawr. A Bethan Griffith, rheolwr busnes gwasanaethau democrataeth. Ymddeiriadau, diolch. Oce. Diolch yn fawr iawn i chi ysgolorion am fod yma pnawn i helpu ni allan. Diolch yn fawr iawn i chi. Reit. Dwi'n meddwl yn iawn rwan i ni troi i'r trydydd eitem ar y rhaglen. Hwn di'r Monitoring Performance Corporate Scorecard to present the report of the head of profession, HR and corporate transformation. Just dod i fewn yn gyflym iawn, mae'n drwg iawn gen i. Dylan sy'n siarad, just am bod hwn y cyfarfod cyntaf bod ni'n rhithiol, ydy werth just i ni nodi pwy sydd yma'r pwyllgor gwaith yn ogystal, just i pob cadarlu'n cyflawn. Mae'r swyddogion ac aelodau'r pwyllgor wedi henwi. Dwi'n meddwl wedyn fydd pob wedi cael pawb sydd yma'n bydd cyn i ni fynd i fewn i'r busnes go iawn. Os oes Anwen, ella medru just mynd trwy'r rhestr. Diolch. Iawn, os newch chi Peter Anwen. Dim problem, diolch yn fawr. Cynghorydd Llinos Medi, arweinydd y cyngor. Pnawn da bawb. Cynghorydd Carwyn Jones. Pnawn da. Y cynghorydd Dafydd Rhys Thomas. Pnawn da bawb. Y cynghorydd Alun Roberts. Pnawn da. Y cynghorydd Gary Pritchard. Pnawn da bawb. A dwi'n credu bod ganddon ni'r cynghorydd Alun Mymru hefyd yn bresennol. Ydy, dwi'n credu bod ar mute. A dyna'r oll o'r pwyllgor gwaith pnawn yma, cadeirydd. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn Arwen ar hwnna te. Dwi'n meddwl bod yn iawn hwnna i ni mynd ymlaen i weld yr trydydd peth ar y raglen. A'r beth gynna ni o blaen ni heddiw ydy'r Scrutiny Report Template. Scorecard Monitoring Report. Hwn yn peth pwysig iawn, dydy gwir.
i ni edrych ar hwn. Neu mond darllen allan, mis gyda fi o ai mi rwan. This is the fourth and final scorecard report of 21-22 and the first of the current administration. It portrays the position of the Council against its operational objectives as outlined and agreed earlier in the year. The committee is requested to scrutinise the scoreboard and note the areas which the strategic leadership team are managing to secure improvements into the future. These can be summarised as follows. Underperformance is recognised and managed with mitigation measures completed to aid improvements into 22 and 23. The committee is asked to recommend the mitigation measures outlined above. Felly, mae hwn yn werth pwysig iawn, fel ti'n dweud. A hwn ydy'r y peth. Fe rhaid i ni cymryd sylw ar hwn i weld sut mae'r performance yr cyngor yn mynd ymlaen yn y flwyddyn sydd o flaen i wan. And, reit. Darllen y trydydd peth sydd yn dangos hon rwan ta. Jyst i, da ni gyd yn newydd ar hwn, does dim ond rhyw 2 neu 3 sydd ddim yn newydd ar y pwyllgor felly te. Wedyn mae rhaid guiding principles for scrutiny members to assess members when scrutinising the topic. Y gyntaf, impact the matter has on individuals and communities. Hwna'n pwysig iawn. They look at the efficiency and effectiveness of any proposed change, both financially and in terms of quality. Trydydd, they look at any risks. Scrutiny, taking a performance monitoring or quality assurance role. Pumyd, looking at plans and proposals from a perspective of long-term prevention, integration, collaboration, and involvement. The potential impacts the decisions will have on protected groups under the Equality Act 2010, those experiencing socio-economic disadvantage in their lives when making strategic decisions. Opportunities for people to use the Welsh language and treating the Welsh language no less favourably than the English language. Heina ydy'r guiding principles for scrutiny members. A mae rhaid i ni wneud yn siŵr bod ni'n cadw at hynna. Fel wedi dweud, mae hwn yn pwyllgor pwysig iawn. Mae fyny ni yn lot o hwa i edrych ar sut mae'r cyngor yn mynd ymlaen. Ac os yna rhywbeth dylen ni gwybod amdano bod ni'n dod efo i fyny a gofyn i'n swyddogion a'r pwyllgor gwaith i edrych yn fwy fanol ar beth sy'n mynd ymlaen. Fel dwi'n dweud, da ni'n rhaid i ni gwneud yn siŵr bod ni'n edrych yn fanol iawn ar beth sy'n mynd ymlaen ar y cyngor. Helpu i bobl môr i wneud yn siŵr bod nhw'n gael the proper representation for everything that we've got before us. Key scrutiny questions to heddiw ydy, the scorecard summarises the council performance during Q4 21-22 and reports a positive picture. What areas of performance will need focus during 22-23 and beyond? The report discusses the performance of our child protection arrangements, CPR. What assurances can be given to the committee that children and family services are addressing the issue? Hwna'n pwysig iawn dydy. Dyn ni'n gweld oedd cynghora dros y gwlad i gyd, a mae hwnna'n rhywbeth sy'n dod i fyny reit aml wedi wir. Felly mae rhaid i ni wneud yn siŵr bod ni'n edrych yn fanol iawn ar beth sy'n mynd ymlaen. Trydydd beth hwn, through the work led by the designated group, what steps are in place to improve our recycling rates? Ydyn nhw'n pwysig hefyd ydy. Felly, dwi am gofyn i chi wan i'r un o'r swyddogion, pwy sy'n am roed hwn ymlaen i wan?
Dafydd. Yeah. Dafydd Rhys. Yeah. Dafydd Rhys. Thomas. Gywir. Yeah. Right. Okay. Portfolio holder am hwn ydy Robin Williams. Na i esbonio. Right. Sgai, gwelwch yn dda, Cadeirydd. Okay. Ie, os newch chi, please. Di pawb wedi clywed fi'n iawn, gysi bach o broblem efo'r technoleg bore yma, ond dwi'n meddwl bod fi wedi cyrraedd o'r diwedd. Loud and clear, loud and clear. Diolch yn fawr iawn. Pnawn da bawb, ac i ddechrau, rhaid i mi ymddihiro chi i rhai ohonoch chi sydd wedi blino clywed fy'n llais yn adrodd ar yr cerdyn sgorio yma llawer gwaith dros y 5 mlynedd diwethaf, yn enwedig y swyddogion. Yn anffodus, tydi cynghorydd Robin Williams ddim yn gallu bod gyda ni heddiw, ond mae'n bleser i mi gyflwyno'r cerdyn sgorio cyfnod 4 2022, 2021-2022. Ac fel arfer hoffwn ddiolch i Gethin ac i Alwyn am baratoi'r adroddiad a casglu'r holl data i ni. Braf iawn gweld lot o wynebau newydd ar y Pwyllgor Sgriwtini, ac efallai fydden nhw medru edrych ar bethau dipyn bach yn wahanol a gofyn cwestiynau gwahanol i ni. Os liciwch chi, beth gronyn ni yma ydy snapshot o ffordd mae'r cyngor wedi bod yn perfformio yn chwarter 4 ar diwedd y flwyddyn ariannol diwethaf. Mae'r sefyllfa'n un cadarnhaol iawn gyda 90 o dangosyddion corfforaethol yn dangos perfformio da yn erbyn y targedau. Dwi ddim am sôn am rhannau penodol o'r cerdyn. Dwi'n teimlo bod hyn i fyny'r pwyllgor yma i edrych ar lle da ni wedi cael llwyddiant ac y pethau sydd ddim efallai wedi mynd mor dda a bod ni ddim wedi cyrraedd ein targedau. I gloi, ar ôl mi gael edrych yn fanwl ar y sgorfwr a'r perfformiad y cyngor dros y 5 mlynedd diwethaf, dwi'n meddwl bod na gynnydd raddol wedi bod. Swn i wir yn hoffi gweld cynnydd mwy cyflym, ond wrth gwrs mae yna gefndir o llymder dyfn iawn ac efallai fyna fwy o lymder i dod ac hefyd wrth gwrs effaith Covid ar y gwasanaethau ni. Felly, roi'r cardyn yn ôl i'r cadeirydd i fynd drwyddo fo. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn, Dafydd, am hwnna te. Reit, os na ni edrych rwan, dwi'n meddwl allan fysa'n syniad i fynd trwy y peth rwan, tudalen, felly. Gewch chi troi i'r scorecard monitoring report a dechrau ar tudalen 20. The Council's plan for 2017 to 2022 identifies the local needs and well-being priorities and sets out the Council's aims for the period in conjunction with the annual delivery document and more recently the transitional plan. Within this quarterly scorecard monitoring report is used to summarize key performance indicators, a combination of local and nationally set indicators. It delivers the Council's day-to-day activities. The report also identifies any mitigating actions identified by the strategic leadership team to drive and secure improvements. Thirdly, the scorecard portrays the end-of-year positions and will, together with this report, be considered further by the Corporate Scrutiny Committee and the Executive during June 22 and Hina. So this is obviously, I hope, something that we as a new committee will need to understand the way that this committee, scrutiny committee, works. As I've said before, this is a very important committee, and we do have to ensure that all of our services that we provide for the people of Anglesey are being done in a proper manner. We don't want any surprises, so we do ask the officers to bring anything that they have concerns about to the attention of the executive and of our good selves, so that we can deal with them straight away. We've heard so often in various other councils in the country where things have gone skewed because they haven't been scrutinised in good time and been adjusted. So we need to know immediately if there is any shortcomings
on any of the services we provide for the people of Ynys to ensure that we bring them into line again. As I say, we are there to help the executive, to help the officers, and to act as a safeguard to whatever could go wrong. So we'll reflect on us as a scrutiny committee if things aren't set in place, that we are not doing our job properly. So it's very, very important that we do take this this work very seriously, and hopefully we can help the officers and the executive in their day-to-day business. So without any further ado, if you look at page 20, is there anything that anybody would like to bring up on page 20? Ga I ddod I mewn o fama, Mr Cadeirydd, Dyfed sy'n ma yn siarad. Just yn meddwl, achos mae'n mynd yn ôl wan, sori, i'r cwestiynau ddech chi wedi grybwyll yr cwestiynau allweddol, a dwi'n meddwl i mi, dwi'n meddwl ac falle i aelodau eraill o'r Pwyllgor hefyd, mae yna o sbio ar y cerdyn sgorio ei hun, ac yn i bobl, fatha fi na, mae lliwiau'n helpu bob tro, dydy. Ond dwi'n meddwl, tra bod ni yma yn amlwg i fod yn feirniadol, adeiladol, dwi'n meddwl bod ti'n bwysig beth sy'n neidio allan bob tro ydy'r lliwiau coch ac ella y lliwiau amber. Wedyn, dwi'n meddwl os oes na allan rei o hynna, os oes na rhai'r swyddogion, falle'n gallu rhoi bach o gyd-destun falle i'r rhai, a dwi'n dewis yr un sydd yn neidio allan arna i yn fan hyn ydy o ran canran y gwastraff sydd wedi ail-ddefnyddio, ailgylchu a chompostio. Hwnna'n ymddangos yn dod yn goch, wedyn dwi'n gwybod os ydy hwnna'n un da i gychwyn, ella i... Just torri draws chi. Sorry. Just torri draws chi gwaith. Fe oedden ni am dod ar hynna later on, felly, ond trio mynd trwy'r beth sydd gennym ni gyntaf. Ond ti pobl sydd newydd ar... Ymddiheuriadau. Yn gwybod beth sydd angen wneud, felly te. A wedyn ar tudalen 21, corporate health performance, it is encouraging to note that a majority, 92% of the indicators monitoring within this section performed well against targets, green or yellow, with some of the highlights are noted below. 92%, felly mae yna 8% sydd ddim yn perfformio dda. Ond mae rhaid i ni edrych ar hwnna, fel Rhaid John dweud, mae hynna wedi cael ei targetio fel coch, mae'n siŵr. And at the end of the year, the council is green against the staff absence management target with 8.73 days lost to absence per full FTE. FTE, be hwnna'n fel anwen? Lost to absence. Full-time equivalent ydy ystyr hynny, Cadeirydd. Full-time be? Equivalent. Full-time equivalent in the year against a target of 8.75 days lost in absence per full-time equivalent. There was a marked improvement against targets during waterfall. Wedyn mae'r bethau, gobeithio bod chi gyd wedi darllen hwn rwan, achos mae'n pwysig i wneud yn siŵr beth yn ei wneud ar hwn. Bydd yna hyfforddiant i'r Pwyllgor ar hwn, Mr Davies? Fedrai gadarnhau bod yna drefniadau ar y gweill ar gyfer hyfforddiant i'r ddau bwyllgor sgrwtini ac yn amlwg mi fydd y meysydd penodol mae'r ddau bwyllgor yn edrych arnyn nhw yn rhan o'r rhaglen hyfforddiant fel da ni'n symud yn blaenau. Ie, mae'n pwysig yn y gwir te, achos mae hwn yn newydd i bawb, mae'n newydd i mi, a mae'n newydd i lot o'r bobl sydd yn aelodau o'r bwyllgor yma te. A wedyn, fel dwi'n dweud, mond edrych ar hwn rwan. Performance management, mae hwn yn efo ni hefyd te. Wedyn, os yna ni droi tudalen 23, some examples of good performance during the year included the adult services indicators are all green against targets and have all improved bar one against their performance in 2021.
In a time where the service has been under pressure because of the pandemic, this is encouraging and bodes well for 22-23. Mi oedd o'n anodd iawn I bobl gweithio efo'r pandemic, o mi ddaru yr social services yn wneud yn dda iawn yn cael gwirdd yn rhan fwyaf o'r targets o gen nhw. And well done iddyn nhw. The homelessness indicator, the housing services also demonstrated good performance and with both green against targets for the use of Welsh Government funding has been essential in allowing this to happen, as well as the commitment of staff to ensure that our people are prevented from becoming homeless. Wedyn, da iawn i'r adran tai hefyd ar hwnna. Ond na mod, yn mynd lawr wedyn, we do, however, note that one indicator has underperformed against target for the year. Hwn ydy indicator 23, the average length of time for all children who were on the CPR during the year and who were deregistered during the year is amber, with performance of 318 days against a target of 270 days. The performance is a slight improvement against the 321 days seen at the end of Q3. However, there is a decline on the 258 days reported at the end of 2021. Wedyn, dydw hwnna ddim yn dda, bydd rhaid I ni fynd yn siŵr bod ni edrych yn fanol iawn ar beth sy'n digwydd yma ar hyn. There are 14 children out of 48 on the register who have been on the register longer than 7 months. These cases are complex by their nature, and many of these children are subject to public law, whilst the remaining are discussed regularly in legal gateway meetings. All cases that meet the strict criteria for removal from the register have and will be deregistered when it is appropriate to do so. Eto, rhaid ni wneud yn siŵr bod hwnna un o'r benoriaeth sy'n ni gweithio trwy'r flwyddyn. Performance against the indicator for well-being objectives 3, where we are working in partnership with our communities to ensure that they can cope effectively with change and developments, which protecting our natural environment, also demonstrated good performance for the year. Only 2 indicators, 20% of the 10 indicators, with targets underperformed against their annual targets. Right, hwnna ddim yn ddrwg. Wedyn, mae yna pethau, gobeithio fel ydych chi'n bod pawb wedi darllen jyst I wneud yn siŵr a bod nhw yn nod o beth sydd yn digwydd yn wahanol sectors y cyngor lledu. Wedyn, os nawn ni troi rwan te John, i'r tables sydd yn ei wlaen ni, I weld beth yw'r peth coch a sut mae hyn yn gweithio. Be da chi, John, ti eisiau dod I mewn ar hwn? John Jones, di hwnna? Na bo. Oh, sorry. John Jones. Hogyn Pren, fath oedd y gan yn ei jyst o lampyn dyna ni. Diolch, Mr Cadeirydd, a sori ymddiheiriadau gyna am fynd jump the gun chydig bach, ond... Gret, mae hynny'n gwerthfawrogi hynna'n arw, ond oedd oedden ni'n deud gyna, ydy mae'r sgorddwr i'w ganmol yn amlwg, mae 92% yn wych, ond yn amlwg gan bod ni yma fel Pwyllgor I graffu ac I sgrwtineiddio, dwi'n neidio at yr rhai coch sydd yn neidio, ac ella jyst yn cael bach o cyd-destun, dwi'n meddwl, ydy o iddyn nhw, ac falle fel ni'n deud, rhoi cyfle i'r rhai o'r swyddogion ymateb, a wedyn mae hwnna'n mynd yn ôl i'r cwestiwn allweddol cynta mewn ffordd o ran sut da ni'n edrych ar y flwyddyn sydd o'n blaena ni a'r blaenoriaethau sydd yna, ac yn amlwg ydda ni yn edrych ar y rhai sydd yn goch ac yn amber, yr un sy'n amber hynna hefyd cyn symud ymlaen. Wedyn, dwi'n gwybod os di eto maddiwch I fi am ella bod ella ddim yn dilyn y drefn am hyn, ond ydy o'n gyfle rwan os di'r swyddogion, os da ni eisiau mynd, Mr Cadeirydd, os da chi'n meddwl bod hi'n syniad I fynd
just trwy'r rhestr a pigo allan falla'r rhai sydd angen falla bach fwy o ymateb. Yn ytrach na jyst mynd trwyddyn nhw mewn rhestr ar ei gwyrdd, da ni'n derbyn, mae gwyrdd yn dda, da ni'n canmol hynny, ond illa y rhai sy'n amber ac yn goch, ac illa gofyn i'r swyddogion perthnasol illa neu'r dylyddion portffolio i ymateb. Ia, iawn, oce. Reit, da ni ddechrau ar un gyntaf ta. Pwy fysa'r ysgwyddog sydd yn delio efo'r hein? Pwy sydd ysgwyddog sydd yn delio efo hein? Diolch iawn. Da ni wedi mynd lawr o ran rhifa ac yr amcanion, da ni wedi mynd lawr yn syth i 23. Ia. Sef cyfanswm yr amseroedd mewn diwrnodiad aelod bob plentyn ar cofrestr gwarchod plant os cafodd ei dynnu. Ia, fel social services yw hwnna. Ia. Neith yswyddog social services dod i fewn ar hwn i roed gwybodaeth i ni, plis? Na i, hapus iawn i wneud hynny. Ia, fel gafodd ei sôn yn gynharach, bod chi'n licio surprises yn y cyfarfodydd yma, mi oedden ni'n ymwybodol bod hwn wedi mynd â ni dros y trothwy i'r amber yn ystod y cyfarfod dwytha mis Mawrth. Felly, da ni yn ymwybodol, a fel sy'n cael ei egluro yn yr adroddiad, da ni'n ymwybodol o faint o blant sydd wedi bod ar y cofrestr yn hirach na 7 mis. Ffordd i egluro hwn, mae yna trothwy pendant a clir ynglyn â sut da ni'n cael plant ar y cofrestr, ac yn amlwg mae yna trothwy a broses clir a cadar mewn lle i cael plant oddi ar y cofrestr. Fysa ni'n cymryd plant oddi ar y cofrestr tu allan i'r broses cenedlaethol, yn amlwg mae hynny'n creu risg i ni fel cyngor. Felly tydi'r ffaith bod yna blant, a 14 o blant sydd wedi bod ar y cofrestr yn hirach na 7 mis allan o 48, felly os da chi'n bobl data a sums, y lliau'n byd o blant sydd gennym ni ar y cofrestr, a mae'n beth da, a'r mwy o blant sydd yn aros ar y rhestr yn hirach, yn amlwg mae'n mynd i cael effaith ar y sgorfwr. Y mwy o blant sy'n yn amlwg, y mwy o chance sy'n bod yna lai o blant yn mynd ar y cofrestr am yn hirach na 7 mis. Felly mae yna gweithdrefnau mewn lle, a mi fyswn ni byth yn argymell i ni dynnu plant oedd ar y cofrestr am bod mae'n benderfyniad multidisciplinary, mae'n partneriad ni'n eistedd rownd y bwr ac yn trin a trafod yr achosion cymhleth yma. Mae yr trend yma i weld yn rhanbarthol yn bendant. Mi ydyn ni'n gweld mwy o blant yn aros ar y cofrestr ym mymryn hirach. A hefyd, beth sgynnon ni wrth gefn yn fan hyn ydy, mae'r 14 o blant yna yn cael ei rheoli, os ydych chi, yn cael ei weithredu o dan beth da ni'n galw'r public law outline. A dwi yn ymwybodol bod hwnna'n eitha technegol a beth di hwnnw di broses tu allan i'r llys, ond just cyn i ni fynd i'r llys, lle da ni'n gweithio efo teuluoedd, hefo twrniad rownd y bwrdd i drio cael nhw i weithredu'r ffordd mae'r cynllun amddiffyn plant yn ei le. Felly, mi fydd y ffigwr yma yn newid yn ystod chwarter 1 y blwyddyn yma, o achos mae gennym ni un plentyn, un teulu yn dod ar y cofrestr mis nesaf, sydd yn lwyddiant, a mae gennym ni ambell i deulu mynd i fewn i'r broses llys yn ffurfiol. Felly, mi fydd y ffigurau newid. Felly, rhaid ni gofio man hyn bydd da ni'n siarad am blant sydd wedi cael niwed adra, plant mwy o bregus yr ynys. Felly, gallwn ni ddim rhithro neu cymeryd plant oedd ar y cofrestr rhy gynnar, neu'n amlwg mae hynny'n creu risg i ni. Hefyd, i rhai o'n chi sy'n ddim yn ymwybodol, gafodd hwn i'w reid ar y sgorfwr Corfforaethol a fod yn hanesyddol, a dwi'n mynd yn ôl i flynyddoedd cyn 2016, ond mae nifer o blant ar y cofrestr dros 7 mis, a be o hynny'n dangos i ni, a be o CIW yn ddeitha ni, ydy o'na elfennau o drifft yn yr achosion yna, doedden nhw'n cael eu gweithredu. Felly, da ni wedi mynd i le gwahanol erbyn rwan, ac mae siŵr os oes ni'n edrych ar
ysgorfod corfforaethol i'r dyfodol, illa fysa hwn ddim angen bod yna, achos fel dwi wedi dweud chi, mae'r niferoedd yn isal. Ond dwi fel pennaeth a'r cyfarwyddwr yn ymwybodol o'r achosion, a dwi'n cael trafodaethau ynglyn â pam maen nhw ar y cofrestr a pam dydyn nhw wedi medru dod ar y cofrestr. Ond fel o'n i'n dweud, tydi hwn ddim yn performance indicator, illa fydrach chi tagio fo fel newyddion drwg bod ni wedi mynd i'r amber. Os di hyn yn gwneud synwyr, mae rhywbeth call, mae rhywbeth pwyllog da ni angen i wneud. A felly dyna di'r cyd-destun, os oes unrhyw gwestiwn, dwi'n hapus i gymryd nhw, ond dwi yn ymwybodol fod o'n faes eitha technegol, a mi fydd na sesiynau hyfforddi i chi ynglyn â pethau fel hyn sy'n mynd yn blaenau, ond dwi'n gobeithio bod wedi symleiddio fod mae'r gymaint a fedrau i'r pwrpas yma. Ond hapus i dderbyn unrhyw gwestiwn neu sylw. Diolch. Diolch yn fawr, Mr Roberts. Os unrhyw eisiau gofyn cwestiwn ar hwn? Mae yna ddau, cynghorydd David Roberts a cynghorydd David Jones hefyd dwylo i fyny. Oce. David, ti'n siŵr o fewn? Ia, ond o'n i'n gwrando ar ymateb bon, ac yn amlwg mae'n faes, wel, dwi ddim wedi mewn i gymaint o fanylder o'r blaen. Ond os na unrhyw, os na fysa rhaid mwy o adnoddau mewn i'r adran yn golygu bod ni'n dod o fewn y dangos sydd yn troi'n wyrdd mewn ffordd lly. A'i mater o adnoddau ydi o, so just mater o broses a bod chi just, yn amlwg, pe mae rhywun yn cydweithio a fasiantaethau eraill, bod dim o fewn eich dilach chi anyway, mewn ffordd lly. Ond, os yna brind ar adnoddau lly? Mae hynna'n gwestiwn diddorol, yn gwestiwn da. Mae yna hyd ddiffyg adnodda, ac ella beth sydd ddim gynnu ni yr control o pa brif ydyn ni'n cael mynediad i rhai adnodda yn y bwrdd iechyd er enghraifft. Felly mae hwnna yn gallu fod yn elfen, ond tydi bod ar y cofrestr ddim yn galluogi bobl i gael fwy o adnodda i weithio hefo nhw. Felly, mae hwnna'n gallu fod yn elfen. Mae siŵr yn yr achosion penodol yma, be da ni wedi gael ydy achosion cymhleth sydd wedi cymryd lot o cydweithio. A hefyd, fe rhaid chi gofio, tydi lot o teuluoedd sydd hefo plant ar y cofrestr, dyn nhw'n cytuno hefo'r cofrestiad, felly mae'n cymryd amser weithiau i'r teulu dod i ddall bod rhaid i nhw cydweithio hefo ni. Gan anffodus hynna di'r geiriau, mae'n statudol, fe rhaid i nhw cydweithio efo ni, a weithiau mae hynny yn cymryd dipyn amser. Weithiau mae'r teulu'n syrthio allan efo'r gweithwyr cymdeithasol ac mwyn lles a symud y cynllun, da ni angen newid y gweithwyr cymdeithasol. Ond yn y bôn, y cymlethdod sydd wedi bod yma'n hyn, plant efo problemau iechyd meddwl, lles, a bod yna sawl elfen i'r rheswm bod yr unigolyn ar y cofrestr. A hefyd fe rhaid ni'n gofio pan eisiau edrych ar yr oedran, plant blynyddoedd hŷn ysgol cynradd oedd lot o'r plant yma. Felly plant efo anghenion eitha cymhleth ac eitha ychwanegol i plant fysa ddim ar y cofrestr. Os di hynny'n help. Ond ia, mae hwnnw'n gallu bod yn ffactor, ond yn achos yma, mae'n siŵr, dydw ddim yn ffactor, diolch yn y top 5 i da ni fel ia. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr, Robert. Ti'n hapus, David? Dwi'n meddwl, diolch ffôn, mae hwnna'n esboniad yn rili, achos dwi'n meddwl y cwestiwn fyswn i'n gofyn ydyn ydy o'n rhywbeth sydd yn ar sgorfwrdd lle mae yna rifa oedd esboniad i fanna'n deud, wel, dydy tynnu plant oddi ar yr gofrestr, os di hynny'n digwydd rhy gynnar, wel, di hynny ddim yn rhywbeth i'w ddathlu fel, dim bydd ni'n dathlu, ond di o ddim yn rhywbeth i'w glodfori, mae hwnna'n un i lawr yn fanna, os di o wedi digwydd am yn rhy gynnar, neu, so dydy o ddim yn rhywbeth, i fi, man bersonol i, dydy o ddim yn, mae'n anodd edrych ar hwnna fel ti'n dweud yn amber a yn deidio ddim fel, da ni wedi methu ailgylchu X, mae'n hollol wahanol, mae'n deud, so dwi'n siŵr ond diolch, mae'r esboniad yn glir iawn yn fanna'n safbwynt i, ond mae o'n rhywbeth anodd i'w farcio mewn ffordd ydy o ran llwyddiant, os na dyna di'r gair. So, diolch. Ond mynd yn ôl i beth eisiau gynharach, mae yna ddau elfen o ysgorfwr sydd yn cyfeirio at gwasanaethau plant sydd yn gwneud yn benodol hefo lle oedd y gwasanaeth yn hanesyddol.
Felly mae'r ail gyfeiriau fewn i'r gwasanaeth a hefyd y plant ar y cofrestr achos ofan nhw'n faterion difrifol. Ia, doedd ddim wedi derbyn sylw'n hanesyddol, ond yn amlwg, maen nhw wedi bod ar y sgorfwrdd, da chi fod ag erbyn hyn, da ni o gwmpas y lle. So mae'n rheswm pan mae hwnna, a da ni ddall o, ond mae'n siŵr symud i'r dyfodol, mae'n siŵr fydra ni feddwl a chwilio am PIs gwahanol, ella i adrodd ar yn man hyn mwyn cael ei wraidd materion gwahanol yn y gwasanaeth. Ond ia'n bendant, mae'n rheswm pan maen nhw'na. Diolch. Diolch yn fawr am Mr Roberts a diolch i gyd hefyd. Mae'n siŵr fydd hwn yn dod i fyny ar un o'r paneli i ni edrych yn mwy fanol arno fo te. Iawn, diolch yn fawr iawn. Rwy'n rhywun arall eisiau dod â rhywbeth i fyny ar scorecard yma rwan. Edrych ar un o'r pethau average length of time. Byd hwnna fan. Ia, oes yna rhywbeth arall ydych chi eisiau dod i fyny ar y scoreboard yma, ydych chi eisiau swyddog dweud rhywbeth amdano fo? Cadeirydd, mae'r cynghorydd Keith Roberts di roed i law i fyny eisiau gofyn cwestiwn, dwi'n credu. Diolch. Dwi'n weld Keith yn rhywle, ddim mae Keith sydd. O ie, yna fo. Can see now, Keith. Yeah. Okay, you can see my hand as well. Yeah, yes. Come forward. Right, okay. No, we're looking at the summary of the scorecard. Obviously, the scorecard is giving us a summary of what's happened in 21-22. You know, it's quite not a bad scorecard, but there are items there that we should be looking at with regards to how we go on in 22-23, which is the year that we're in now. So the likes of planning appeals interest me. That they're down for dismissal, and you know, perhaps that could be brought up as a factor, because it is shown in red and it is down, as well as recycled and compost waste. So to explain that, what's going on with regards to these two, I'd like to hear from the officers concerned. Na fo, neith y swyddog dod ymlaen i ddeud be mae Keith isio clywed. Ia. Pwy di'r swyddog? Ie, allai atab y pwynt ynglyn â'r targedau ac yr graddfeydd ailgylchu. So fel sy'n cael ei nodi ar y sgorfwrdd, mi ydyn ni tu ôl i'r targed statudol ar gyfer cyrraedd y darged o 64% ar gyfer 21-22. Mae hynny oherwydd y prif resymau am hynny ydy oherwydd bod ni wedi cyflwyno yr gwasanaeth casglu gwastraff gardd gwyrdd a wedi cyflwyno cost am hynny. Mae hynny wedi cyfrannu at, da ni wedi colli just iawn i 2,000 o direlli yn llai o wastraff gwyrdd da ni'n gasglu ac yn ailgylchu oherwydd hynny. Ac yn ddiweddar hefyd mwy o wastraff wedi bod yn cael ei gasglu yn y bin du yn y flwyddyn y ddwy dwytha. Ond dwi'n meddwl beth sy'n bwysig i bwysleisio ydy y camau da ni wedi rhoi mewn lle, ac allan dyna sy'n gynnwch chi ddiddordeb yno fo mwyn ymateb i y pwyntiau yma felly. A bod ni ers cyfnod o bron i 6 mis wan wedi bod yn gweithio hefo sefydliad ar enw RAP Cymru. RAP Cymru yn sefydliad sy'n cael ei ariannu gan Llywodraeth Cymru mwyn cydweithio hefo cynghorau sir i helpu cynghorau i wella y gwasanaethau ailgylchu ac i gynyddu yr graddfa ailgylchu i gyfrannu at targed cenedlaethol Llywodraeth Cymru felly. So da ni wedi bod yn gweithio hefo RAP Cymru. Maen nhw wedi bod fyny yma ar Ynys Môn yn gynharach eleni yn adolygu yn gwasanaethau gwastraff ni, wedi bod yn Ymenesgyn ac yn Gwalchmai ac hefyd yn dilyn cydweithio hefo Buffa i weld sut mae'r gwasanaeth yn gweithio. Mi fyddan nhw'n dod yn ôl yn yr haf hefyd mwyn cael syniad gwell o'r sefyllfa, hefyd mwyn dod i ddall be ydy effaith twristiaeth a gymwelwyr a'r effaith maen nhw'n cael ar y gwastraff sy'n cael ei gynhyrchu. A wedyn yn dilyn yr ymweliad yna, mi fyddwn ni'n derbyn argymellion ganddyn nhw wedyn ar newidiadau sy'n ni'n gallu rhoi mewn lle
mwyn helpu ni i gynyddu'r graddfeydd ailgylchu ac i gynyddu yr deunyddiau da ni'n gasglu ar gyfer ailgylchu. Felly fyddwn ni wedyn yn edrych ar argymellion yna ac yn rhoid heini ar waith mwyn cyfrannu at gynyddu y graddfeydd ailgylchu yna ac helpu ni gyrraedd y targedau yna. Keith, obviously this is work in progress and they are getting help from elsewhere. But hopefully it'll be something that one of the panels will look at, because we have had a good history really of collecting waste in Anglesey. We've been top of the list on a couple of occasions. So we need to perhaps just look at it again and see where we can improve on various things on it. It's something that one of the panels can be looking at anyway in the future. Diolch yn fawr i chi am hwnna de. Rwy'n arall eisiau codi? I was also, Chair. Yeah. I was also interested to know why the percentage of planning appeals that have been dismissed has gone down as well. That was the second part of my question. Second, okay. Well, who's in? Have we got the planning? Dewi Francis there? Ydw, pnawn da. Ia, chydig pwyntiau sy'n licio codi, dwi'n meddwl, gyntaf oll, fel ydych chi'n gweld o'r adroddiad, mi ydyn ni'n sôn am niferoedd bach iawn rhan yr apeliadau, 10 da ni'n sôn amdanyn nhw. Be mae hynna'n golygu wrth gwrs ydy bod mae'r ystadegau'n gallu newid yn reit sylweddol o achos i achos. Debyg bod o werth nodi hefyd bod apeliadau yma yn cael eu penderfynu gan arolygddion corff penderfyniadau cynllunio ac amgylchedd Cymru. So nid y cyngor sydd yn penderfynu ar yr apeliadau yna. Felly i raddau mae o tu allan i'n rheolaeth ni i'r perwyl yna. Dwi'n meddwl hefyd bod o werth pwysleisio fod lot o benderfyniadau cynllunio yn oddrychol ac yn agorad i ddehongliad hefyd. Tydyn nhw ddim yn penderfyniadau du a gwyn yn aml. Dwi wedi sbio trwy'r apeliadau sydd dan sylw am y flwyddyn yma. Maen nhw'n hynod o amrywiol rhan y datblygiadau. Felly tos na ddim tueddiadau neu patrymau clir fedra ni adnabod sydd yn creu pryder penodol i ni. O safbwynt sut da ni'n mynd i tro gwella lliniaru yn erbyn hyn, mi ydyn ni wedi cryfhau yr tîm cynllunio yn ddiweddar. Mae gennym ni reolwr newydd yna, a wir mae yna aelodau tîm newydd hefyd wedi ymuno. Mae yna broses parhaol rwan mewn lle hefyd, lle bod swyddogion yn adolygu y penderfyniadau pêl yma i weld os oes yna wersi i ddysgu. So mae hwnna mewn lle. A hefyd mae yna raglen hyfforddiant ar faterion cynllunio fydd yn cael ei rwlio allan ar gyfer y swyddogion a hefyd ar gyfer aelodau etholedig. Felly mae rhaid derbyn mae ofn go brin fysa ni'n curo bob un apel. Mae yna fatar o ddehongliad a barn proffesiynol yn dod i fewn i bob un penderfyniad. Ond be dwi'n eitha cyffyrddus efo ar hyn o bryd ydy, oherwydd bod nhw mor amrywiol rhan natur y datblygiadau, tos na ddim tueddiad yn sefyll allan i mi yn dangos bod ni yn dehongli polisia yn anghywir. Dwi'n bod hynna rhywfaint o help rhan y cyd-destun. Yes. Happy with that reply, Keith? Keith? Yes, by all means, it does clarify the situation, and that's what we're looking at for this future years, is to clarify what's been summarised to us up to the past year as well. Yeah, it's possible, of course, that some of these plans now, with the pressure on the environment and things like this, that the officers have quite a difficult task to do to ensure that they abide by the rules that are coming out from Cardiff all the time. So that might be part of the problem as well. Anyway, thank you, Keith, for your questions. Right, anybody else like to raise anything? I see some hands up here. Can I ask Neville Jones?
Diolch, Mr Cadeirydd. Diolch am yr eglurhad yna ynglyn â cynllunio. Just cadarnhau byddwn ni feddwl oedd o, ond dwi eisiau mynd yn ôl i'r mater da ni drafod 2 funud yn ôl, sef ailgylchu. A jyst gofyn i'r swyddog, wel, 2 gwestiwn i fod yn onast. Os dwi'n cofio'n iawn, dwi'n gyfarwydd iawn ar sgorcad yma, oherwydd form life, ond oes na ddirwyon ariannol neu sancsiynau yng nghyd-destun rhai o'r, os da ni ddim yn cyrraedd rhai o'r targedau yma. Ac yr ail gwestiwn ydy, oeddwn ni'n nodi be oedd o'n wneud ynglyn â cynnydd o ran twristiaeth. A dwi'n meddwl bod ni gyd yn sylweddoli faint o gynnydd sydd na wedi bod ar yr ynys o ochr twristiaeth yn y 2 flynedd dwytha ers y cyfnod Covid. A dwi'n meddwl bod hwnna rhywbeth y dylia ni fel Pwyllgor Sgriwtini fod yn edrych arno yn lot manolach unwaith fydd yr ymchwiliad yma wedi wneud ynglyn â sut effaith mae hynna'n cael ar y gwasanaeth gwastraff. Dwi'n meddwl bod yna 2 bwynt yma yna, lly. Diolch fawr. Diolch yn fawr iawn, Nefel. Pwy sydd am ateb hwn? Pwy y swyddog? Dwi'n ymlaen, plis. Ie, sorry. Ydy Dylan Williams, o ti eisiau? Dwi jyst dod i fewn gyntaf, Mr Cadeirydd. Hwna'n gwestiwn da iawn. Y bwriad ydy ar hyn o bryd gorffan y gwaith ymchwil mae RAP Cymru'n ei wneud. Maen nhw'n mynd trwy rei o'r biniau. Maen nhw'n gweld beth sy'n cael ei gasglu, beth sydd ddim. Mi fydd hwnna wedyn yn rhoi gwaelodlin i ni. A dwi'n meddwl wedyn i atab sylw'r cynghorydd Evans, byddai ni allan neu gwaith ymchwil pellach i weld beth sy'n digwydd yn y farchnad breifat a sut mae'r commercial sector wedi addasu. Da ni gyd yn gwybod bod yna o bosib 300,000 wedi bod ar Ynys Môn yn ystod misoedd yr ha dros y 2 flynedd dwytha i gymharu â 70,000 yn ystod y flwyddyn. Mae hwnna'n mynd i gael effaith ar y funud speculatio da ni, does gynnon ni ddim tystiolaeth. A dwi'n tybio, mae'n siŵr, sa'n ni'n cynnig, mae'n siŵr bod Gwyndaf yn cytuno, unwaith mae'r gwaith efo RAP wedi cyrraedd rhyw lefel o aeddfedrwydd, yna fedrwn ni ddod o fo a reid o ger bron fel eitem benodol, ac ella treulio cyfarfod yn mynd â ni groen o gan fod o'n fatar mor bwysig. Mae o'n gysylltiedig efo newid hinsawdd wrth gwrs, a mae yna ofynion statudol arna ni, a da ni angen cyrraedd y 70% na mor fuan o phosib yn dydan, a dwi'n meddwl bod pob yn ymrwymo i hynna. Dwi'n gos ti eisiau ychwanegu beth Gwyndaf, a dwi'n gobeithio bod hynna'n helpu ddrwg i ni os dwi wedi ymyrryd. Diolch. Diolch fawr. Cytuno efo hynny, jyst i ymateb i'r cwestiwn ynglyn â diriwion, mi oedd 2021 a 2022 yn flwyddyn statudol efo targed o 64%. A wedyn yr un nesaf wedyn ydy 2025 efo 75%. A mae yna bosibilrwydd o gael diriwion os da ni gan bod ni ddim wedi cyrraedd y targed o 64% erbyn 2021-22. Ond dwi'n meddwl be mae Llywodraeth Cymru yn edrych ar ydy, os oes gynnon ni gynlluniau mewn lle a gynllun i adolygu beth ydy'r gwasanaeth a sut da ni'n mynd i gyrraedd weithio at gyrraedd y targed yn y dyfodol, a gan bod ni wedi bod yn gweithio hefo RAP Cymru am gyfnod fel o'n dweud o 6 mis erbyn hyn. Da ni mewn sefyllfa reit gryf, felly ond mi fydd dros y cyfnod nesaf mi fyddwn ni'n cael trafodaethau hefo Llywodraeth Cymru am sut da ni'n ymateb i'r ffaith bod ni heb gyrraedd y targedau statudol yna. Diolch yn fawr iawn am y 2 ymateb. Ia, da chi'n hapus rwan? Da chi'n hapus ar y atebion? Diolch yn fawr iawn am yr 2 ymateb yna. Ac yn sicr dwi'n cytuno efo y prif weithredwr bod hwn yn rhywbeth rhaid ni ail ymweld ag o pan fydd yna fwy o wybodaeth ar gael. Diolch am y 2 ymateb. Diolch yn fawr. Pwy arall sydd eisiau gair ar hwn? A'i hwn i Llio dod i mewn rwan, plis? Dwi'n meddwl bod Dafydd cyn i fi, os eisiau Dafydd eisiau mynd gyntaf. Reit, Dafydd, da chi eisiau dod gyntaf? Wel, eisiau mynd nôl i gynllunio oeddwn ni, ond mae yna bwynt ar ailgylchu hefyd neu ar y gwastraff, achos mae yna aelod o'r pwyllgor yma yn eistedd ar y gweithgor, does?
Byddwn ni'n sylwi, dwi'n gwybod bod ni'n penodi pobl i Pwyllgora neu i baneli eraill nes ymlaen. Ond tos am sôn am pwy sy'n mynd i fod ar y gweithgor, mae hynny'n rhywbeth da ni angen drefnu fel Pwyllgor hefyd. Alla so'n mynd i greu hynny yn yr eitem nesaf. Ond dod nôl i cynllunio, be oeddwn i ddweud oedd, beth sy'n gen i ddiddordeb oedd, pa ganran o'r apeliadau sy'n cael ei gwrthod? Be di'r split rhwng y pethau sy'n cael ei penderfynu gyda swyddogion, pethau trwy'r hawliau dirprwyedig, a faint sy'n cael ei gwrthod gyda o'r actual Pwyllgor ei hun. Hynny yw, a aelodau'r Pwyllgor sydd wedi cael ei penderfynu anghywir ta'r swyddogion. Ond hefyd, am o'n i, faint o'r holl geisiadau sy'n cael, sy'n mynd drwy'r system bob blwyddyn, faint o'r ganran sy'n mynd i apel mewn ffordd. Ydy rhywbeth ddylen i fod yn boeni amdano fo, a sy'n mynd yn cymharu efo siroedd eraill. Na, bod hwnna chdi her yn ti dewi, a ta beinian. Ia, diolch. Digwydd bod o'r 10 dan sylw o 8 yn benderfyniadau gan swyddogion a 2 gan Pwyllgor. Rwy'n rhyw fath o ryw syniad o beth yw'r balans. Rhan, da ni'n delio fo bell dros 1000 o geisiadau bob blwyddyn. Felly 10 apel, dydy o'n canran uchel iawn ac o'r holl llwyth gwaith sydd yn mynd trwy'r drysau. A rhan sydd da ni'n cymaru hefo awdurdodau eraill, yn anffodus dos na ddim ystadegau ar gael ar hyn y bryd. Mae'r Llywodraeth wedi penderfynu peidio hel ystadegau dros yr cyfnod Covid, ond mi fydd hynny yn ail gychwyn yn fuan fel dwi'n dallt. Ond dwi'n ymwybodol o'r sefyllfa yn ran barthol os liciwch chi, ac rhywbeth tebyg ydi o i fod yn onast. Mae'n anodd bod yn bendant, a bod mae'n dibynnu'n union beth di natur yr apel i fod yn onast. Felly maen nhw mor amrywiol, mae'n anodd iawn ffeindio'r tueddiadau yma. Diolch am hynny. Diolch. Diolch yn fawr iawn i ti, David. Iawn, David. Gwenna, Llio, ti sy'n siŵr i fewn rwan? Helo. Y cwestiwn sgynna fi ydy am un sy'n wyrdd, sori. Ond canran y teuluoedd a talwyd yn llwyddiannus rhag mynd yn digartref, so dangosydd 26 amcan 2. Dwi'n dall fo hwnna oherwydd cyllid gan Llywodraeth Cymru. Be fydd yn digwydd yn dyfodol? Fydd y cyllid yna dal yna mwyn parhau efo'r canran uchel yna? Ac os mae o, gret, ond os dio ddim yna, sut mae gweithio tuag at cadw fo'n uchel? Ffôn, dwi'n ddim, da chi am ateb o'r cwestiwn yma? Eisiau fi ddod i mewn i ateb y cwestiwn yno? Oce, Ned, oce. Champion? Na fo, champion. Ie, mae'n bryder, fel da chi gyd yn ymwybodol, mae'r niferoedd o unigolion sydd gyda ni ar hyn o bryd mewn lleter gyfwng yn llawer iawn uwch na mae wedi bod yn hanesyddol. A diolch byth mae Llywodraeth Cymru wedi bod yn rhaid lot o arian tuag at ariannu yr sefyllfa yna, a dyna pam da ni wedi llwyddo i gael canlyniad fel y mae o. Tos gynnon ni ddim sicrwydd yn y tymor hirach o ran os ydy'r lefel ariannu yna mynd i fod ar gael. Yn sicr ar gyfer y flwyddyn ariannol yma, 22-23, mae yna ymrwymiad gan Llywodraeth Cymru i bod nhw'n mynd i barhau, oherwydd y weledigaeth ydy bod ni'n eisiau gadael neb allan fel petai, a da ni fel swyddogion yn gweithredu yn unol â hynny. Fel gwasanaeth, da ni'n ymwybodol o'r gwaith pwysig sy'n cael ei wneud, a da ni'n gwneud yn gorau o fewn yr adnoddau sydd gynnon ni i sicrhau bod yr staffio gynnon ni yn ymhellach na hynny. Felly mae'n un o'r ceisiadau dwi eisiau ei wneud ydy o ran rhywfaint arian wrth gefn sydd gynnon ni, bod ni'n parhau efo'r lefel staffio ar gyfer y flwyddyn olynol, oherwydd tydi'r bobl ddim yn mynd i ddiflannu dros nos o ran yr angan am lety. Ac mae'n wir i ddeud hefyd, mae'n bwysau ychwanegol yn dod hefyd, enghraifft, mae fforddiad Wcran yn dod i mewn i'r wlad hefyd yn dydy, a mae heini hefyd angan llety, felly mae yna fwy a fwy o alw yn mynd i fod heb bod yna arian ar ei gael yn benodol. Diolch yn fawr, Michael. Llio, wyt ti'n hapus efo'r ateb ti wedi gael? Yndw tad, diolch, a diolch am eich gwaith hefyd, mae'r canran yna yn wych.
Champion, diolch yn fawr iawn i chi. Fydra I ddim weld unrhyw llaw arall I fyny ar hwn. Isio un eitem oedd ni, isio sydd oedd I fyny, customer services. Mae total percentage of written responses to complaints within 15 days, social services. Mae hwn yn peth pwysig iawn dydy gwir i'r pobl tu allan. Os ydyn nhw ddim yn cael atab i'r cwynion mae wedi oed I fewn ryw wsnos neu rhywbeth fel yna. Mae'n cael llythyr I ddeud bod chi'n edrych I fewn iddo felly de. Beth chi'n ddel am hwnna, Mr Roberts? Ella beth ydy hwn ni'n mynd y glir chi di'r stori I gyd mewn ffordd. Beth sgyn ni di drefn mewn lle da ni angen dilyn amseriad o pa bryd da ni'n derbyn y gwyn heddiw I da ni dydd 1. Mae gen ni wedyn 5 diwrnod I gysylltu ar unigolyn a da ni'n greu hynny reit sydyn. Da ni'n greu hynny'r un diwrnod neu'r ail diwrnod rhan amla. A wedyn, be da ni wedi sylwi ydy, mae rhai o'r cwynion yn dod drosodd ata ni mae yna nifer o gwynion mewn un cwyn, os ti'n gwneud synwyr yn lle bod rhywun yn ffonio ac yn gwneud cwyn am un fatar, ella bod yna 3 neu 4 o faterion yn fanna. A be da ni wedi bod yn ffeindio ydy, ar ôl cael y sgwrs ar datrysiad neu y cynnig gwelliant yn ystod y sgwrs hefo'r unigolyn, be dydy'n staff ni ddim yn gwneud weithiau, a mae wedi gwella, ond ella dydyn nhw'n mynd rhaid beth sydd wedi cael ei drafod yn ysgrifenedig i'r unigolion. A bod ar ôl y sgwrs, mae rhaid i'r swyddog fynd I siarad hefo y gweithwyr. Felly, mi ydyn ni'n mewn trafodaetha, a hefyd beth sgynny ni rwan ydy drefn, lle dydyn ni'n mynd teimlo bod ni'n medru cyfarch yr amserlen I gael y llythyr allan i'r unigolion. Da ni'n gofyn iddyn nhw, ydyn nhw'n iawn I dderbyn y llythyr tu allan i'r amserlen yna. Felly, da ni'n cadw nhw mewn cysylltiad a da ni'n deithio nhw. So, dwi'n eisiau chi feddwl, mae rhywun yn cysylltu ni ar ei cwyn, a na fo, da ni'n mynd ymateb iddo fo. Da ni yn ymateb yn brydlon iddo fo. Ond eto, da ni'n eisiau rhithro. A fel o'n i'n dweud, mae yr nifer o lythyrau sydd yn mynd allan wedi cynyddu. A hefyd, illa beth sy'n ei sicrwydd I chi, a eto mynd yn ôl yn hanesyddol. Rhan amla, oedd y lot o'r cwynion yn dod I fewn i'r gwasanaeth yn gwynion dilys iawn lle o bobl ddim wedi cael y gwasanaeth gorau. Mae rhai o'n ymatebion I rwan yn mynd yn ôl a dydyn ni'n cytuno hefo'r unigolion sydd yn neud y gwyn. Tydy y ffordd maen nhw wedi dehongli rhywbeth ddim yn gywir a felly da ni'n mynd yn ôl a dweud, wel, na, dim hynny ydy yr tystiolaeth sgynno ni, felly does ddim sail i'r cwyn. A mae hynny wedi newid yn ddiweddar yma, ond na, mae gen ni waith eto, pwysau gwaith ydi o, a beth da ni wedi wneud ydy edrych, mae yna un rheolwr gwasanaeth gyda ni, ella bysau wasanaeth o'n derbyn fwy o gwynion, am bod rhaid chi feddwl yn ôl i'r sgwrs gysi efo chi, efo plant ar y cofrestr. Tydi lot o'r unigolion a'r teuluoedd da ni'n gweithio fo, dyn nhw'n isio ni yna, gweithio dyn nhw, felly da ni yn wasanaeth fysa yn derbyn fwy o gwynion na'i un gwasanaeth arall, ella. A felly tydi rhai bobl I'm licio beth sy'n cael ei ddeud neu beth sy'n cael ei rannu achos dydyn nhw'n licio'r cynllun. Ond da ni wedi gwella, ond fel o'n i'n dweud, sori, beth da ni wedi gwneud rwan ydy yn lle bod yna un rheolwr gwasanaeth yn derbyn y cwynion am ei wasanaeth a bod o'n wasanaeth eang lle fysa yna fwy o gwynion yn dod, da ni'n rhannu y cyfrifoldebau o pwy sy'n ymateb i'r cwynion. Felly, os oes 5 cwyn yn dod I fewn, a mae gen ni 3 rheolwr gwasanaeth, ond da ni'n rhannu un allan rhwng yr swyddogion yna'n lle bod nhw'n mynd I un swyddog penodol am bod mae ymateb I un gwyn yn gallu cymryd dipyn amser heb sôn am 5. Ydy'r rhan fwyaf o hein yn llythyrau calad neu ydyn nhw'n dod e-mails? Mae yna wahanol ffordd fedrwch chi rei cwyn I gwasanaethau cymdeithasol, geitho fod yn e-bost. Mae lot o'n cwynion ni'n dod trwy'r swyddog cwynion, mae bobl yn ffonio eisiau gwneud cwyn, felly maen nhw'n gwneud cwyn ar lafar, neu weithiau, da ni'n derbyn e-bost neu llythyr. Ond rhan amla, bobl sy'n ffonio ac eisiau cael sgwrs hefo'r swyddog priodol, a felly maen nhw'n gwneud cwyn ar y ffôn fel petai. Champion, diolch yn fawr iawn chi. Ydy
dechrau gael y report author Gethin Morgan efo ni heddiw. Di Gethin yna? Na fo, Gethin, diolch yn fawr iawn i ti am y gwaith wedi wneud ar hwn rwan. Meddwl dwi rwan, pen da chi roi gwyrdd ar hwn, pa ffasiwn o evidence da chi'n gael i ddangos y bod o'n gwyrdd a da chi'n edrych yn fanol ar beth di'r effeithiau da chi wedi gael. Sut da chi'n neud hwnna? Ie, dwi'n meddwl bod mae gwyrdd, fel da chi'n ymwybodol, mae gen i 4 lliw da ni'n ei ddefnyddio. A mae yna drothwyon gwahanol yn cael ei defnyddio i highlightio perfformiad. Mae o'i gyd yn ymwneud efo cyrhaeddiad yn erbyn targed. Ac o ganlyniad, os yw'r targed, nawn ni ddefnyddio ffigwr yn 10, ac bod yr perfformiad o fewn 5% i'r 10, mae o'n felyn. Os ydy o dros y 10, mae o'n wyrdd. Os ydy o rhwng 5 a 10%, mae o'n amber. Ac os ydy o wedi methu o 10% neu fwy yn erbyn y targed, yna mi fydd o yn goch. So fel mae o'n cael i'w weithredu yn weledol efo targedau penodol a trothwyon yn dilyn o hynny. Gobeithio bod e'n eglurhau sut mae o'n... Diolch yn fawr iawn, Gethin. Be dwi yn gofyn i ti, os gaid o drosodd i weld y ffordd â chi'n neud hwn fel cadeirydd o'r sgwtini rhywdro, jyst i gweld sut mae'n mynd ymlaen felly te. Fysa hwnna'n bosib? Gewch, dim problem o gwbl. Diolch yn fawr. Yr unig cafiat na dditha chi ydy bod o'n dechnegol tu hwnt. Wel, dyna fo, allai gael gwybodaeth a dysgu rhywbeth gyda ti te. Ond mi na i o yn bythefnos i ddod allan o Skype. Reit. Wel, di pawb wedi gorffan gofyn cwestiwn ar hwn wan? Da chi gon hapus yn mynd ymlaen a edrych ar be mae'n dweud y recommendations ar hwn. Be mae'n dweud, the committee is asked to recommend the mitigation measures outlined above. The mitigation measures ydy, underperformance is recognised and managed with mitigation measures completed to aid improvements into 22-23. Underperformance is recognised and managed with mitigation measures. Mitigation measures completed to aid improvements into 2022-23. The committee is asked to recommend the mitigation measures outlined above. So, rwy'n y cynnig hwnna? Does it cynnig o? Neu ddech chi gyd, oce. Be na i mi wneud? Ia, na fo. Rwy'n eilio hwnna. Wedyn, di pawb yn cyd-fynd? Newch chi ddangos os ydych chi ddim yn cyd-fynd? Ia, oce. Ia, pa pawb yn hapus i roed hein yn ôl i'r committees as recommend the mitigation measures outlined above. Wedyn, da chi wedi darllen recommendations, fi'n siŵr. Wel, diolch yn fawr iawn i chi gyd ar hwnna. Wedyn, na ni troi rwan at yr eitem nesaf ar y rhestr. Hwnna ydy nomination of scrutiny members to serve on boards and panels. Present the reports of the head of functions, council business, monitoring officer, and scrutiny manager. Wel, pwy sydd wedi rhoi hwn I fewn? Yr un o'r chi. Gai just cadarnhau, Mr Cadeirydd, bod yr adroddiad yn enw fi, yr awdur ydy Anwen Davies, so mi fydd Anwen yn cyflwyno yn fyr just y prif pwyntiau ar gofynion gan y Pwyllgor heddiw. Diolch. Diolch yn fawr iawn I chi. Diolch yn fawr iawn. Reit. Panel scrutiny. Reit, fel da chi'n gwybod ar scrutiny, mae yna ddau scrutiny committees dweud. Wedyn dwi cadeirydd o'r scrutiny yma, a wedyn mae cynghorydd Dylan Rhys yn y cadeirydd i'r Partnership a Regeneration Scrutiny Committee.
Felly, gai ofyn I chi rwan I edrych ar the recommendations. Both groups of committees are requested to nominate 4 members to serve on the Social Services Scrutiny Committee panel, Corporate Parenting panel. 3 members to serve on the Finance Scrutiny panel, and 4 members to serve on the Education Scrutiny panel. Wedyn, da ni isio 11 o aelodau o'r Pwyllgor yma I fynd ar y paneli. Dwi wedi nodi bod ni wedi cael rhai o'r cynghorydd wedi dangos diddordeb I fod ar rhai o'r paneli yma. Dwi wedi cael David Jones, Alwyn Watkin, Arfon Wyn, Geraint Bedd, Lleo Angharad Owen a Dafydd Roberts wedi dangos diddordeb yn mynd ar y pwyllgor yma. Ond gai ddechrau, os gai plis cymryd iawn. Just gofyn. So, your hand still up, Keith? Yeah, your hand is still up. I'm just showing my interest in the panels, Chair. Oh, okay. Since I wasn't at the last meeting, due to being at another one. Okay. Right, okay, da ni yn, yr un gyntaf da ni isio 4 o aelodau fod ar y Social Services panel, Social Services. Gai enwa, os gwelwch yn dda, os da rwy'n isio roed I enwa iawn. Yn gyntaf, pwy da chi ddweud? Newch chi ddangos? Cadeirydd, mae'r cynghorydd Neville Evans yn oedi law I fyny. Diolch. Ie, am ddweud yma. Diolch, Mr Cadeirydd. Ia, mae gen I ddiddordeb I fod ar panel gwasanaethau gymdeithasol. Oce. Na fo, Neville Evans, ie? Diolch. Neville Evans. Reit, pwy arall? Enw arall? Pwy ar Social Services? Cadeirydd, mae'r cynghorydd Lleo Angharad Owen yn rhaid I llaw I fyny. Lleo. Diolch. Angharad Osneidi, Angharad Owen. Wel, dwi ddim gweld yn llaw yn mynd yma. Social Services, da ni eisiau ddau eto. Rwy'n arall. Cadeirydd, mae'r cynghorydd Jackie Lewis yn rhaid I llaw I fyny. Jackie Lewis, well, Jackie Lewis. Okay. Oh, well, I did Jackie yn y gorol yna. Yeah, okay. Jackie Lewis. Jackie Lewis. Iwan, un arall. O, hwn yn panel pwysig iawn, dwi'n gwir. Ond un arall yn isio. So, llawr, eto mynd I fyny. Diolch hwnna, come on. Rwy'n arall. Mae'n rhaid ni gael rwy'n enw eto. Mr Cadeirydd, ydy'n syniad I ni, os oes rwy'n isio meddwl amdan y peth ac adrodd yn ôl at chi fatha ac I... Wel, fysa'n well ni si a gael allan o'r hen prawad i'r gwir. A wedyn, pwy arall sydd eisiau gwneud hwn? Tydi ddim yn job, mae'n job mor pwysig I pawb i'r gwir. Dylia pawb oedd yna chi roed eich fyny ar hwn i'r gwir. Ond, Jackie, wyt ti wedi roed y llaw I fyny do? Jackie Lewis? Do, dwi wedi, Mr Cadeirydd, do. Diolch yn fawr, Jackie. Na fo. Da ni wedi cael 4 ar hwn ar wan. Reit. Mae ddrwg gen I dorri ar draws, Cadeirydd. Mae gennym ni 3 enw, jyst I gadarnhau 3 enw hyd yma ar gyfer y panel gwasanaethau cymdeithasol. Ac ella, sa'n ni'n symud ymlaen i'r un cyllid a dod yn ôl at hwnna. 4 gen I fi yn yma. Neville Evans, Lleo Angharad Julie Lewis a Jackie Lewis, ia? O Jackie, o na fo.
Oce, mae'n gwneud 3, da ni eisiau un arall, dweud. So rwy'n yn barod y enw fyny? Dewch hwnna, come on. Cadeirydd, mae'r cynghorydd Alwen Watkin yn rhoi di llaw i fyny. O, da iawn. Alwen, diolch yn fawr iawn i ti, Alwen. Alwen Watkin. Champion, na fo. Diolch yn fawr, mae'n y 4 yma wan. Ar yr cyllid wan. Mae gen i 3, da ni eisiau ar cyllid. Unwaith dod ymlaen, sganwch chi na. Mae'n llaw i fyny, David Roberts fi, a dwi'n meddwl bod llaw Geraint Beb i fyny hefyd. Sicr, mae llaw i fyny ar gyfer hwnna. Yndi, diolch yn fawr. Mae ddrwg gen i cynghorydd Jones, da chi ar mute? Cynghorydd Jones, mae ddrwg gen i, da chi ar mute? Na, dwi'n ddim sydd ar ryw, wedi gweud. Reit, oce. Mond ddau ohonoch chi sydd yma wan. Dwi'n siŵr bod rwy'n ddigon o bres i roed hand i ni ar hwn. Neb arall yn barod i roed hwn. Mr Cadeirydd, dwi'n fodlon roed yn enw ymlaen i hwn. Da iawn, David. David Jones ar hwnna. Mae'n y 3 ar yna ar y cyllid. Addysg rwan. Dwi'n gwneud 4 ar addysg. Hwn yn beth bwysig. Dwi'n siŵr y lot o chi'n llyfrgellwyr yn yr ysgolion. Fysa hwn yn peth da chi bod yn aelod o'r panel yma, dwi'n siŵr. Oes na 1, 2, 3, 4, 5. Wyw, aml ma ni, da ni iawn o hwn. Reit. Gai cymryd Keith i ddechrau. Keith Roberts ar hwnna, te. Keith Roberts. Arwan Wyn. Dwi'n just mynd a bobl sydd ddim ar Pwyllgor y paneli arall felly de. Arwan Wyn. Leo Alwyn. Ie, mae rhwng Leo a Anwen, Leo, da chi ar un ar y social services dach. Da chi eisiau mynd ar hwn hefyd. A wedyn mae Alwyn Watkin, da chi ar social services hefyd yn dach. Ond da chi eisiau mynd ar hwn. Oce. 1, 2, Keith Roberts, Arwan Wyn, oce, a Alwyn Watkins, ie? Watkins. Mae ddrwg gen i dorri ar draws, Cadeirydd. Dwi'n meddwl bod y swyddog monitor eisiau dod i mewn. Ie, diolch yn iawn. Diolch yn iawn. Diolch. Diolch yn fawr, Mr Cadeirydd. Yn amlwg bod gennych chi 4 swydd y fan hyn a 5 ymgeisydd, felly bydd rhaid i chi gymeryd pleidlais os oes neb yn fodlon tynnu nôl. Os yw rhywun yn fodlon tynnu nôl, ydych chi eisiau pleidlais ar nhw? O, tas yn neb yn tynnu llaw i lawr, wedyn 1, 2, 3, 4, 5, yna 6 yma. Mae ddrwg gen i, mae yna negas gan y cynghorydd Llio Angharad Owen yn dweud bod hi'n tynnu henw nôl. Dwi'n meddwl os fydda hi gyda'r oes, gwelwch yn dda. Dwi'n hapus i 4 yna. O, champion. Oce, wedyn, ys gen i Keith Roberts, Arwan Wyn, Watkins, Arwen Watkins, a Llio Angharad yn dod i ffwrdd rwan. Llio Angharad dod i ffwrdd. Mae gen i Arwan Wyn, Keith Roberts, David Jones. David, ti aros arno fod? Diolch, Mr Cadeirydd. David Jones.
Oce, mae gennym ni bedwar yn yna. Wel, diolch yn fawr iawn i chi gyd am roi'ch enw i gael. Dwi'n siŵr bod chi i gyd yn mwynhau y gwaith o edrych ar y ffordd mae gwahanol beth yn mynd ymlaen. Reit. Wel, fel ydych chi'n dweud, mi fyddwn ni gael rhyw hyfforddiant ar hwn cyn i chi bod, yn siŵr, Anwen, fyddwn ni gael hyfforddiant cyn i'r paneli cyfarfod? Diolch yn fawr Cadeirydd. Dau beth, jyst i gadarnhau fydd yna hyfforddiant ar rhaglenni datblygu ar gyfer yr aelodau, a jyst o ran cywirdeb a clirdeb, bydda fo'n dderbyniol ganddoch chi swn i'n darllen allan enwa'r aelodau sydd wedi cael eu henwebu, fel bod yna glirdeb o ran y cofnod, os gwelwch yn dda? So, Tolas, newch chi wneud hwnna? Diolch yn fawr iawn. Yn gyntaf ar gyfer y panel sgrwtini gwasanaethau cymdeithasol a'r panel rhiantu corfforaethol, mae gynnon ni y cynghorydd Neville Evans, y cynghorydd Llio Angharad Owen a'r cynghorydd Jackie Lewis. Ar gyfer yr panel sgrwtini cyllid, mae gynnon ni'r cynghorydd Geraint ap Beb, mae gynnon ni y cynghorydd Dafydd Roberts a'r cynghorydd Dyfed Wyn Jones. Ac yn ola, y panel sgrwtini addysg, mae ganddon ni y cynghorydd Keith Roberts, y cynghorydd Arfon Wyn, y cynghorydd Alwen Watkin, ac i gloi y cynghorydd Dyfed Wyn Jones. Diolch yn fawr. Ar yr un gyntaf, ond tair y tri ohonyn nhw i chi enwi. Beth amdan Alwen Watkins? Y cynghorydd... Da ni eisiau pedwar ar Social Services, doedd? Mae ddrwg gen i, y cynghorydd Neville Evans, y cynghorydd Llio Angharad Owen, y cynghorydd Jackie Lewis, y cynghorydd Alwen Watkin. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr i chi. Iawn, hynna di'r aelodau sydd wedi rhoi enwau i fewn ar hyn. Wedyn, fel dwi'n dweud, mi gewch chi hyfforddiant ar y ffordd fydd pethau yn mynd ymlaen arno fo. Reit, oce. Os da ni wedi gorffen nhw hwnna, Anwen, yw hwnna'n iawn efo ti? Chwan iawn, diolch. Hwnna'n iawn, di? Diolch yn fawr, diolch. Da ni wedi gorffen efo'r bedwerydd eitem ar y raglen. Wedyn, mi at y pumed, the Forward Work Programme, to send a report to the Scrutiny Manager. Reit, newch chi y Scrutiny Manager mynd trwy hwnna, mi please? Diolch yn fawr iawn, Cadeirydd. Mi fydd yr eitem hon yn ymddangos ar bob rhaglen o gyfarfodydd y Pwyllgor Sgrwtini Corfforaethol. Oni bai bod y cyfarfodydd rheini yn rhy ychwanegol i'r rhai sydd wedi cael eu rhaglennu. Mi welwch chi fan hyn rhestr cychwynnol o blaen rhaglen waith y Pwyllgor Sgrwtini Corfforaethol. Ac ar gyfer cyfarfod nesaf y Pwyllgor ar 19 Medi, mi welwch chi bod yna gynnig bod y Pwyllgor yn edrych ar monitor perfformiad sgorfwrdd chwarter 1 eleni, bod chi'n edrych ar gynllun y cyngor ar gyfer y cyfnod i ddod, bod chi'n edrych hefyd ar rhaglenni a gwaith datblygu yn y gwasanaethau cymdeithasol ac adroddiad cynnydd gan y panel sgrwtini gwasanaethau cymdeithasol ac i gloi, Cadeirydd, adroddiad cynnydd gan y panel sgrwtini cyllid. Felly, yr eitemau rheini sydd wedi cael eu cadarnhau ar gyfer cyfarfod nesaf Pwyllgor ar y 4 a'r 15 o Fedi eleni. Diolch yn fawr i chi. Diolch yn fawr iawn i chi, Anwen. I want to make sure that the role of the member scrutiny make a tangible contribution to the Council's improvement plan. A wedyn yn pwysig i wneud yn siŵr bod ni'n dalt hwnna felly de. Note progress thus far in implementing the Forward Work Programme. Mae yna lot o pethau ar y rhestr rwan. Os na ffordd i rywun rhoi rhywbeth arall ar y rhestr? Ydy hwnna'n set in stone felly?
Diolch yn fawr am y cwestiwn. Mae yna broses gorfforaethol o ran rhaglenni tema ar gyfer y pwyllgor gwaith a hefyd y pwyllgor a sgrwtini. A'r syniad y fan hyn ydy bod yna liniad strategol, bod yna gyd darllen ar draws rhwng y ddwy rhaglen waith. Felly dyna sy'n digwydd yn gorfforaethol mwyn sicrhau bod y craffwyr yn edrych ar unrhyw faterion strategol allweddol i'r cyngor cyn i'r rheini fynd i'r pwyllgor gwaith. Ac wrth gwrs fel cadaryddion ac is-gadaryddion y pwyllgor a sgrwtini, mae ganddoch chi gyfle i drafod rheini yn y fforwm fydd yn cyfarfod yn fusol. Diolch yn fawr i chi. Iawn. Dwi'n siŵr fydd yna pobl yn feddwl, wel, dwi'n ni'n edrych ar beth sy'n digwydd ar hwn o hwn, felly te. Wedyn, os oes yna rhywun ar y pwyllgor yma sydd trwy gair efo fi, lle os rhywun meddwl syniad i sgwtineiddio rhywbeth, dwi'n ei gomfodlen i fynd i weld Mrs Davies a trafod y beth efo hi, felly te, i weld y ffordd lle fes yn medru rhoi rhywbeth o flaen hi, felly te. Ond, fel da chi'n gwybod, y panel fydd yn edrych fanno ar y pethau, wedyn fydden nhw'n dod â fo yn ôl i'r pwyllgor yma i ni gael weld beth ydych chi'n dweud, beth ydych wedi gweld. A byddwch chi'n gweithio yn nes iawn i'r aelodau o'r sgrwtini committee arall hefyd efo Dylan Rees. A wedyn mae'n pwysig i chi gyd gweithio gilydd a gweld sut fydden ni helpu critical friend ydyn ni i'r swyddogion ac i'r pwyllgor gwaith critical friend, felly yn ni stop gap felly i wneud yn siŵr y bod ni'n fodlon, a bod ni'n wneud y gorau fedra ni efo'r beth gen y resources gen ni felly i wneud yn siŵr bod y bobl yn Ynys Môn yn cael gwertharian am y gwaith mae'r cyngor yn wneud. Ac os yna rhyw swyddog sy'n eisiau gair efo fi unrhyw tro, dwi ar y teleffon neu siarad iddyn nhw hefyd i weld sut mae pethau'n mynd. A dwi'n gobeithio fedra i fynd o gwmpas wahanol llefydd jyst i weld beth sy'n mynd ymlaen a gael syniad o lle a sut mae pethau yn gweithio ar y cyngor. Jyst i, fel dwi'n dweud, rhoi dipyn o gig ar yr asgwrn i wneud yn siŵr a bod ni'n gwybod beth da ni edrych ar ôl. Oce, wel diolch yn fawr iawn i chi gyd swyddogion a'r cyngorwyr am dod yma pnawn yma. Sori, dwi'n mond dysgu dwi ar y gwaith y cadar yma. A dwi'n hoffi beth dwi'n clywed a dwi'n edrych ymlaen i gweithio efo pawb, y panel a swyddogion i wneud yn siŵr bod ni'n ddim yn methu unrhyw peth a crafu lawr i helpu pawb. Wedyn, gobeithio gewch chi wahanol pethau i mynd ymlaen. A fel dwi'n dweud, os ydych chi eisiau gair efo fi, dwi ar y teleffon unrhyw tro. Diolch fawr, Mrs Morgan, Mrs Davies, dwi'n galw ar Anwen, Mrs Morgan weithiau, ond Mrs Davies yn hyd. Wedyn, diolch fawr Anwen, a gobeithio gan i gweithio yn nes i gilydd i weld sut mae pethau'n mynd. Dwi'n gwybod bod chi wedi gweithio efo chi am blynyddoedd, a dwi'n siŵr newch chi job dda efo fi hefyd. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am fod yma a gymerwch o fod.